fatin ne'ebé de'it, sempre akompaña informasoens husi Televizaun Timor Post. Ba dadeer mai ida-ne'e, sei dada lia uitoan, konversa sobre pás Timor. Daudaun ne'e iha ona bainaka espesiál ida, iha ona ita-nia fatin, ne'ebé iha ona Timor Post, atu fahe esperiénsia no hanoin uitoan kona-ba selebrasaun tais ba loron aban nian, ne'ebé sei ko'alia barak liu kona-ba tais Timor nian. Ne'ebé, maun, benvindu mai Timor Post. Obrigadu i loron di'ak mós ba ita, mós ba haree-na'in sira tomak husi Televizaun Timor Post nian. Ya, hanesan ita konkorda katak ita sei ko'alia kona-ba tais Timor-Leste nian, ba ne'ebé mak aban sei hala'o serimónia, atu husu ita fahe uitoan esperiénsia no hanoin uitoan kona-ba tais, motiva tais no tema jerál realiza tinan ida-ne'e. Di'ak, ba tinan ida-ne'e, ita sei komemora ba daruak loron nasionál tais. Hafoin iha tinan kotuk ita Parlamentu Nasionál hasai rezolusaun ida hodi institui loron 14 de dezembru hanesan loron nasionál tais. I husi rezolusaun ne'e mós, nia bazeadu ba lista UNESCO nian, ne'ebé mak iha dia 14 de dezembru, iha tinan 2021, Estadu Timor-Leste inskreve tiha ita-nia tais iha lista patrimóniu kulturál imateriál UNESCO nian ba salvaguarda urjente. Entaun, iha tinan ne'e ita halo komemorasaun ida hodi bele haktuir ba rezolusaun Parlamentu nian ne'ebé hatete katak husu ba entidades hotu-hotu atu halo asaun sira promosaun ba tais iha territóriu nasionál. I ba selebrasaun tinan ida-ne'e, ita mai ho tema ida katak Haburas Tais ba Ha'u-Rai. Haburas Tais ba Ha'u-Rai, atu hatete katak tais ita bele uza hanesan elementu ida ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ho tais, nia sai hanesan sentru ida ba asaun sira ne'ebé mak ita bele dezenvolve. Asaun edukativa, asaun sira ne'ebé mak ita bele hasa'e oportunidade de merkadu ba soru-na'in sira, liuliu ba komunidade. Ita fó espasu ba soru-na'in sira atu bele fa'an sira-nia produtu, liuliu ba tais. No mós ita halo ita-nia promosaun tais hanesan ita-nia identidade ida a nivel nasionál no mós ba iha nivel internasionál. Entaun, ho tema ida-ne'e, ita hatuur mós objetivu ba selebrasaun tinan ne'e, maka ita hakarak atu ema hotu-hotu bele konsiensializa ho tais, liuliu ba timoroan sira, atu bele timoroan rasik bele halo promosaun ba tais iha fatin ne'ebé de'it, iha momentu ne'ebé de'it, kuandu sente nu'udar timoroan, ita bele halo promosaun ho meius ida-idak ne'ebé maka ita iha. Ida-ne'e mak objetivu ne'ebé ita hakarak atu hetan ba iha selebrasaun ida-ne'e. Ya, ita liga ba asuntu tais ne'e, ya, mais ou menus tuir ita-boot sira anexu hetan katak tais iha Timor-Leste ne'e mais ou menus iha tipu hira, no ida ne'ebé mak foti sai hanesan ikon ba ita Timor-Leste ne'e husi munisípiu ne'ebé karik? Di'ak. Hanoin ne'e pergunta interesante tebes, ita presiza atu hato'o mós kestaun sira-ne'e tanba kuaze iha públiku barak mós sei dúvida sei la kona-ba kestaun ida-ne'e. Iha tinan 2017, kuandu Komité Nasionál ba Patrimóniu Kulturál Imateriál Timor-Leste hahú intensifika servisu ba nomeasaun tais nian, ita atu mai hanoin ida katak ita atu nomeia ita-nia tais ida ne'ebé loloos. Entaun, depois de ita hetan asisténsia téknika husi UNESCO, husi parseiru dezenvolvimentu sira, hanesan USAID, UN Women, no mós entidades nasionál tomak, ita deskobre katak nomeasaun tais ba UNESCO, nia hanesan elementu ida ne'ebé ita hanaran patrimóniu kulturál imateriál. Ne'ebé bazeadu ba Konvensaun UNESCO 2003, kona-ba salvaguarda patrimóniu kulturál imateriál, ne'ebé mós maka Estadu Timor-Leste ratifika tiha ona iha dia 15 de junho iha tinan 2015. Entaun, kuandu ita tama ba iha nomeasaun, prosedimentu sira ne'ebé nomeasaun ne'ebá, hatete katak ita kategoriza tais nu'udar elementu ida imateriál, patrimóniu kulturál imateriál. Iha inglés sira bolu dehan intangible cultural heritage. Entaun, saida mak konvensaun define nu'udar intangible cultural heritage? Buat ne'ebé define iha ne'ebá mak katak koñesimentu, tradisaun, prátika, fiar, ne'ebé maka komunidade tradisionál ida iha, hodi hatutan ba mai to'o iha ohin loron, ne'ebé sei pratika hela iha komunidade nia moris. Entaun, ita inskreve ita-nia tais ba lista UNESCO nian nu'udar elementu patrimóniu kulturál imateriál, ne'ebé maka ita inskreve. Entaun, ita la haree kona-ba tais Marobo ka, ita la haree kona-ba tais Fataluku, ita la haree kona-ba tais Makasae, maibé ita haree kona-ba ninia sensu de intangible, imateriál, ne'ebé koñesimentu matenek lokál, ne'ebé maka ita-nia beiala sira uluk iha hodi soru tais. Entaun, ida-ne'e mak ita foin ita haree kona-ba ninia imaterialidade iha elementu ida-ne'e. I iha inskrisaun ba UNESCO mós, ita haree katak iha ne'e kategoria tolu ne'ebé mak ita bele inskreve. Ida, sira hanaran, ita inskreve elementu ida nu'udar boa prátika. Ida, ita bolu representative list, lista reprezentativa, no ida seluk mak hanaran salvaguarda urjente. Entaun, ita tais iha kategoria ida ne'ebé hanaran salvaguarda urjente, tanba ita haree ba ameasa sira ne'ebé mak iha, ita haree katak ohin loron, iha ameasa lubuk foin-sa'e sira ladún hatene ona soru, ita dala ruma ladún hatene ona matenek sira ne'ebé mak halo téknika sira soru tais, só ita iha soru-na'in sira de'it. Entaun, ita-nia tais ne'e iha situasaun ida ne'ebé maka krítiku, ameasa, hetan ameasa. Entaun, ita inskreve iha ne'ebá hanaran Intangible Cultural Heritage List in Need of Urgent Safeguarding. Entaun, ita presiza atu halo salvaguarda urjente. Tanba ne'e, ita ko'alia kona-ba tais nu'udar imateriál. Ita la ko'alia ba nia nu'udar materiál. Mezmu ke nia mós, iha realidade ita haree katak tais nu'udar materiál nia iha funsoens lubuk ida. Mas husi rekoñesimentu UNESCO ne'ebé ita hetan, ita haree kona-ba nia intangible. Tanba ne'e mak ita inskreve hanaran Intangible Cultural Heritage. Husi, di'ak, mas ita haree katak Estadu Timor-Leste agora daudaun foti husi UNESCO rasik, determina katak destinu tais ne'e hanesan patrimóniu do Estadu. So, perguntas iha públiku maka sai hanesan ohin. Husi kada munisípiu ida-idak hakarak hatene tais ida-ne'e mak sai loloos patrimóniu Estadu ne'e. Maibé tanba ida-ne'e mak perspetiva ne'e mak diferensia públiku. Maibé tanba se ohin ita dehan foka liu ba imateriál ho materiál, tanba ida-ne'e ita-nia públiku seidauk hatene barak kona-ba ida-ne'e. Iha kala iha, hanesan ohin ita-boot dehan rasik katak iha dadus ne'ebé mak hatudu husi peskiza rasik, hatudu husi UNESCO, no USAID, depois seluk tan, foka ba patrimóniu Estadu ne'e. Tanba ita bele hatene katak hanesan ohin ita hatene, balu temi dehan Marobo, balu temi dehan Oekusi nian, Ermera nian, ida-ne'e be, ita ladún hatene kona-ba. Ha'u hakarak ko'alia ba ita, iha kala iha, tanba agora ita hatene daudaun katak iha tais klase kedua, ne'ebé maka ita bele dehan fotokopi barak. Iha, tuir UNESCO no ita-boot sira rasik. Iha kala iha projetu ida ne'ebé mak atu protesaun ba tais ne'e. No planu saida de'it maka komite tais nian ne'e atu responsabilidade ba jiblak atau ema sira ne'ebé maka copy paste tais hodi halo sai hanesan kedua fali la'ós mai husi nia originalidade hanesan ita dehan Timor nian. Sin. Prontu. Kona-ba isu ida-ne'e ita hotu akompaña katak ne'e hanesan isu nasionál ida, sai ema hotu-hotu nia preokupasaun. Ita haree katak iha fatin-fatin, iha kópia, no mós halo jiplak. Entaun, dokumentu sira ida ne'ebé mak ita halo nomeasaun ba tais, kuandu ita iha dia 23 de abril, iha 2019, ita halo konsultasaun nasionál ida ho soru-na'in sira hotu iha territóriu nasionál, ho autoridades lokais sira, xefe suku, administradór munisípiu, prezidente autoridade, no entidades tomak ne'ebé maka durante ne'e servisu ba tais, ita halo konsultasaun hodi ita halo planu ida naran planu salvaguarda urjente. I katak nesesidade sira ne'ebé mak saida mak ita presiza, asaun saida mak ita presiza foti, atu bele kura ou atu bele salva ita-nia tais. Entaun liga ba ida-ne'e, ita iha mós atividade planu salvaguarda ida, ne'ebé mak ita hanaran sistema sertifikasaun tais. Foin lalais iha fulan Outubru, ita hala'o tiha ona workshop internasionál ida ba sertifikasaun tais nian. Ita bolu expert sira husi Índia, ne'ebé ita hatene katak Índia hanesan nasaun ida ne'ebé mak kona-ba indústria têkstil, no mós sira-nia patrimóniu kulturál imateriál ba têkstil ne'e sira dezenvolve tebes. Ita bolu sira mai fó asisténsia ba ita, ita halo workshop ida atu bele identifika oinsá mak ita bele sertifika ita-nia tais. Ita ko'alia kona-ba sertifikasaun tais, atu oinsá ita bele fó direitu ba soru-na'in sira. Atu oinsá para soru-na'in sira bele hetan lukru ida ne'ebé maka bele iha satisfás ba sira-nia mão de obra, sira-nia servisu. Tanba se ita la iha estandarizasaun ida ba produtu liuliu ba tais, tanba ne'e mak bele hamosu situasaun sira hanesan agora daudaun, iha kópia, imprime, no sira seluk. Tanba ne'e oras daudaun, husi Komité Nasionál Patrimóniu Kulturál Imateriál, liuhusi ninia parseiru sira ne'ebé mak oras daudaun implementa atividade, hanesan Sekretaria Estadu ba Arte no Kultura, Timor Aid, no mós Ministériu Komérsiu Indústria. Hafoin de workshop ne'e, iha tinan oin, hahú iha fulan Janeiru mai oin, ita sei hahú dezenvolve sistema sertifikasaun tais ida-ne'e. Ita espera ke depois ita bele sei hamosu hanesan padraun nasionál ida. Depois mós bele lori ba to'o iha nivel lei, ka to'o iha Konsellu Ministru para bele halo aprovasaun ba rezolusaun ou dekretu ruma. Hodi nune'e bele hahú ona halo regularizasaun ba estandar sira tais nian, no mós sertifika tais sira-ne'e ba soru-na'in sira. Tanba ita ko'alia kona-ba buat ida imateriál, ita ko'alia kona-ba intangible cultural heritage, katak sai hanesan elementu ida para atu bele halo relasaun de amizade entre komunidade ida ba komunidade. Tanba iha fatin barbarak, hanesan mós iha Timor-Leste, elementu ida ita hanaran intangible cultural heritage ne'e na'in mak komunidade. Ita sei la ko'alia dehan ida-ne'e nia, ida-ne'ebá nia, komunidade nia. Tanba ne'e propriedade ba komún, ema hotu-hotu nia. Entaun, se ita ko'alia kona-ba direitu de autoria iha kontestu ida-ne'e, iha nia kompleksidade uitoan. Tanba ne'e mak ita haree katak inisiativa di'ak ida foin lalais governu foti iha tinan kotuk, ita hahú atu tama ba, adere ba iha WTO. Ne'ebé mak ita ko'alia diretamente kona-ba copyright, ita ko'alia diretamente kona-ba paten, direitu de autoria. Agora, iha kontestu de UNESCO nian ne'ebé ita hetan rekoñesimentu hanesan patrimóniu umanidade, iha dokumentu adosaun ne'ebé mós UNESCO fó ba ita, katak elementu ne'e ita inskreve iha lista UNESCO nian, maibé ita tenke fó atensaun ba komersializasaun, labele over commercialization, no mós labele halo industrializasaun maka'as. Atu bele satan ameasa sira ne'ebé mak ohin ita mensiona. Ita-nia regulamentu ne'ebé maka aprova ona ka lae para atu halo hanesan atu satan ema sira hanesan ohin ita dehan temen-temen atu copy paste, depois sira iha ona ka lae regulamentu ne'ebé mak. Sira husi UNESCO nian. Sin, em termos de lei, se ita ko'alia kona-ba juridikamente, se iha nivel nasionál iha governu, ita haree katak iha dekretu-lei do patrimóniu kulturál imateriál. Ne'ebé mak governu mak tenke toma asaun ba medida saida mak ita tenke foti. Iha nivel internasionál, hanesan iha UNESCO, nia fó rekoñesimentu kona-ba intangible cultural heritage, kona-ba ninia imateriál. Entaun, asaun sira ne'ebé mak ohin ita propoin, além de asaun sira ne'ebé ita ohin propoin kona-ba oinsá ita atu bele halo sertifikasaun tais, ita mós iha asaun seluk mak hanesan ita hakarak atu halo sensibilizasaun ba komunidade. Ita halo programa transmisaun de koñesimentu. Iha atividade lubuk ita hala'o ona, ita iha kompetisaun soru tais ba foin-sa'e sira, ita iha ita kria treinamentu be ba soru tais mós, ba halo kabas lokál, ho kór naturál, ho matenek tradisionál sira ne'ebé mak ita iha. Agora, fila fali ba ita-nia pergunta dehan ita iha ka lae kona-ba lei atu regulariza, hanesan hatete katak só iha WTO, ne'ebé mak ko'alia kona-ba merkadoria, iha ne'ebá mak ita bele define katak ida-ne'e ita-boot nia direitu tomak, i karik ha'u atu uza, ha'u tenke tama iha ne'ebá. Maibé governu rasik tenke foti medida sira, mekanizmu para oinsá atu bele asegura situasaun ida-ne'e. Loos duni ke ne'e hanesan ameasa ida, iha situasaun barak mós hanesan, iha nasaun barak ne'ebé maka akontese situasaun ne'ebé hanesan, kuandu ita-nia elementu tradisionál ida, hanesan ita-nia têxtil tradisionál, dala barak sempre ameasa. Entaun, governu tenke foti medida. Ita espera ke iha lei, dekretu-lei governu nian ida-ne'e, kona-ba rejime jurídiku patrimóniu kulturál ida-ne'e, bele hamosu tan lei espesífiku sira balun, para bele satan situasaun sira-ne'e, hodi bele suporta ita-nia soru-na'in sira, proteje sira-nia direitu sira ne'ebé mak iha. Tanba tais Timor-Leste ita-nian ne'e, ne'e ita kompara ho nasaun viziñu, Indonézia nian, liu sira Atambua ne'e. Atu hanesan. Sin. Atu hanesan. Mais ou menus, diferensa ita-nian ho, ita-nian atu diferensa ho sira-nian ne'e, iha ka lae, tuir data ne'ebé mak, dadus ne'ebé mak ita-boot sira komite iha rasik no UNESCO iha rasik. Sin. Kona-ba diferensa entre tais ne'ebé mak ita iha, atu hatete de'it katak téknika ida ne'ebé mak soru tais, halo tais, além de Indonézia ho Timor-Leste, mas la'ós Timor, Indonézia de'it, kuaze nasaun balun iha Sudeste Aziátiku, hanesan iha Laos, iha Tailándia, até ke to'o iha Amérika Latina, iha Kolómbia, iha Méxiku, téknika ne'ebé soru tais hanesan ita halo, iha ne'ebá mós iha, akontese. Índia rasik. Entaun, diferensa ne'ebé mak ita iha, loos duni ita iha diferensa. Dala barak liu kuandu ita haree kona-ba diferensa iha tais ida, ita haree ba ninia motif, sira naran motif. Entaun, iha motif ne'e, tanba ne'e mak agora daudaun ita iha Sentru Konvensoens Dili, ita iha ne'ebá iha kompetisaun soru tais. Ne'ebé foka liu ba ninia futus no iha sotis. I elementu ida ne'ebé mak halo diferensa entre iha tais ida ba tais seluk, mak ita haree kona-ba nia futus. Tanba iha futus mak nia reprezenta símbolu ne'ebé mak la hanesan. Nia iha reprezentatividade ba simbóliku oioin, ba sentidu oioin moris nian, liga ba ema nia moris. Entaun, loos duni ke ita iha diferensa, mezmu ke iha ita-nia maluk balu ne'ebé mak hela besik iha fronteira, hanesan iha Covalima, iha Bobonaro, iha RAEOA, ne'ebé maka share border ho ita-nia viziñu, sira iha similaridade ne'ebé mak hanesan. Maibé em termos jerál, ita iha diferensas de tais ne'ebé mak ho sira. Maibé ba téknika de soru ita kuaze hanesan, ita uza futus, ita uza sotis, kuaze hanesan. Só iha diferensa mak iha nia, iha motif ida. Ita haree ba ita-nia inan sira ne'ebé mak soru, sempre soru tais iha ita-nia rai laran ne'e. Daudaun ne'e, iha ona ka lae, iha ona ita-boot sira-nia planu, ou ne'ebé mak realiza ona iha terrenu katak haree ba ekipamentu sira hanesan ne'e, ita-boot sira husi ita-boot sira rasik, komite rasik, no mós husi UNESCO, iha ona ka lae apoiu ne'ebé mak bá langsung kedas sira para oinsá atu kuida nafatin ita-nia tais hanesan patrimóniu Estadu. Sin. Depois de ita halo tiha inskrisaun ba iha UNESCO, iha dia 14 de dezembro de 2021, ita mai kedas ho asaun sira ita bolu planu salvaguarda urjente ba tais. Iha planu salvaguarda ida-ne'e, ita sei realiza ba tinan tolu, hahú husi tinan kotuk 2022, i nia sei termina iha 2025. Entaun, asaun sira ne'ebé maka hetan benefísiu direta husi soru-na'in sira, ida mak ita estabelese rede soru-na'in. Oras daudaun, rede soru-na'in estabelese tiha ona iha munisípiu neen, iha Covalima, Lautém, Bobonaro, Baucau, Viqueque no RAEOA. Iha rede ida-ne'e ita hetan apoiu maka'as, apoiu, asisténsia finanseira husi UN Women, liuhusi sira-nia programa empoderamentu ekonomia feto. Ne'ebé mak foka de'it ba soru-na'in, implementa husi Timor Aid no Fundasaun Alola. Iha estabelesimentu rede soru-na'in ida-ne'e, soru-na'in sira iha munisípiu ida sira hamahan an iha rede ida, sira naran rede soru-na'in. Hodi nune'e sira bele tuir treinamentu sira, além de nesesidade soru, sira mós tuir treinamentu kona-ba literasia, kona-ba finanseiru, kona-ba negósiu, i treinamentu mós ba kualidade sira tais nian. Entaun, sin, ita oras daudaun ita iha rede soru-na'in ne'ebé estabelesidu, sira-nia grupu ne'e metin. Iha tinan kotuk sira halo tiha ona Asembleia Jerál ida, hodi hili tiha sira-nia prezidente ba rede soru-na'in Timor-Leste, iha estabelesidu. I husi asaun sira-ne'e mós, oras ne'e daudaun, ita iha ona loja ida, ne'ebé hanaran loja rede soru-na'in, se ita-boot sira akompaña iha Pateu nia sorin. Iha ne'ebá iha loja ida ne'ebé mak loja ne'ebá soru-na'in sira-nia produtu, ne'ebé mak hamahan an iha rede. La hanesan uluk, sira lori sira-nia tais mai tun iha merkadu, buka ema, la tun sahai sosa. Mas iha ne'ebá ita estabelese tiha ona rede ida, entaun sira-nia produtu sira ne'ebé mak iha, sira mai ofer de'it mai to'o iha ne'ebá, jestaun iha loja ne'ebá iha, UN Women kontrata ema hodi hein loja ida-ne'e rejistu. I depois, loron to'o kuandu sira-nia produtu stok hotu, sira mai foti sira-nia osan, sira bá fila fali hatama. Entaun ne'e fasilita ona sira, loke oportunidade negósiu ba sira, mak ne'e. I iha apoiu seluk além de rede soru-na'in, mak ita nafatin fó treinamentu ba sira, ita iha treinamentu de negósiu, ne'ebé mak liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria, hanesan mós husi membru komité, fó treinamentu ba soru-na'in sira, liuliu oinsá sira atu bele halo negósiu, tanba dala barak ita ko'alia negósiu ne'e fasil, maibé kuandu ita atu tama ba iha standar ida, oinsá ita sura ita-nia kolen, sura mão de obra, presu standar, entaun difisil atu ita fasilita mós ba soru-na'in sira, atu bele tais sira ne'ebé mak sira iha soru, rezultadu produtu sira ne'ebé mak sira prodús, atu hetan ninia, tau presu ida-ne'e, mais ou menus ne'e iha standar para labele tuir nesesidade merkadu ne'ebé mak iha, ita fó. I além de mós ita fó mós treinamentu ba kabas lokál no kór naturál, ne'ebé mak implementa direta husi Fundasaun Alola, nu'udar mós membru Komité Nasionál Patrimóniu Kulturál Imateriál. Treinamentu ida fó ba soru-na'in sira tanba dala barak, agora daudaun kuaze soru-na'in barak ne'ebé mak la Kulit, elementu sira ne'ebé mak iha sira-nia ambiente ne'ebé mak bele halo kór, ne'ebé mak uluk liu, kuandu ita-nia tinta seidauk iha, ita-nia beiala sira uza. Ita fó fila fali treinamentu ne'e, tanba liuhusi peskiza lubuk ida ne'ebé mak hala'o tiha ona, ita iha ona katak iha ita-nia ai-horis barak ne'ebé mak bele fó kór. Entaun, husi ida-ne'e, sira bele hetan fila fali koñesimentu di'ak oinsá atu bele ida, ita bele mós kontribui ba ambiente ida ne'ebé saudavel. Ita ko'alia ko ita ba, oras ne'e ita hatene katak isu ida kona-ba global warming, ema hotu preokupa, mas ida-ne'e mós medidas di'ak ida para oinsá bele kontribui ba iha ne'ebá. I husi treinamentu hirak-ne'e, ita la'o, iha ona munisípiu lubuk ida, ita iha Likisá, ita realiza, iha munisípiu Manufahi, ita iha Ainaro, ita Aileu, ita iha Manatuto, iha Baucau. Ita sei tarjetu atu bele to'o iha 2025, ita haree ba munisípiu sira, ou área sira ne'ebé mak ita nota katak presiza duni treinamentu hirak-ne'e, ita kontinua la'o. Hodi nune'e bele hasa'e soru-na'in sira-nia kualidade ba soru. Si Sekretaria Estadu Arte no Kultura mós iha, dezde iha tinan 2019, iha apoiu subvensaun públika, fó apoiu ba grupu sira soru-na'in, além de soru-na'in, barak liu ita rona katak fó apoiu de'it ba uma lulik, maibé mós grupu soru-na'in sira, kuaze sira fó apoiu, hodi bele estimula sira-nia grupu atu bele krese, bele sa'e, ne'e bele iha sira-nia atividade sira loroloron ne'e sira bele sustenta rasik sira-nia an. Iha ona kala, iha apresiasaun husi nasaun seluk, nasaun estranjeiru, kona-ba ita-nia kualidade tais. Husi, mais ou menus husi tinan hira mai ne'e iha ona, iha mudansa kala, apresiasaun. Depois de ita inskreve ita-nia tais iha UNESCO, iha nasaun sira balun, ne'ebé mak durante ita servisu hamutuk iha salvaguarda ba patrimóniu sira. Sira hetan apresiasaun mós ba ita-nia mekanizmu sira, ita-nia medida sira ba asaun prezervasaun nian. Hanesan foin lalais iha tinan, fulan rua ba tolu ba kotuk, liuhusi Timor Aid nia programa, sira halo estudu komparativu ida ho soru-na'in sira iha Laos. Téknika ne'ebé mak halo kores, ne'ebé mak uluk ita-nia bela sira halo, hanesan mós ho ita-nia maluk sira iha Laos halo. Entaun, ita-nia ema sira bá iha ne'ebá, hodi haree, aprende, i ita bolu sira mai iha ne'e, hodi fahe sira-nia koñesimentu. Ita haree katak iha semelhanças de, ita maski iha diferensa de tradisoens, diferensa de rejiaun, maibé buat ida soru tais ne'e, ita iha, ita atu bele hatete katak ita hanesan, ita kuaze hanesan. Kuaze hanesan. Entaun, husi sira ho ita, ita partilla ona informasoens ba malu, i sira mós apresia ba ita-nia medida sira ne'ebé ita halo, medida sira ba planu salvaguarda urjente. Tanba atu hatete katak planu salvaguarda urjente, la'ós Komité Nasionál ou entidade governu ida mak ida ida tuur hanoin atu halo, mas ida-ne'e mai husi lian soru-na'in sira. Soru-na'in sira mak dehan, ami presiza treinamentu, ami presiza merkadu ba tais, entaun, ita trasa planu ida-ne'e, i oras daudaun ita la'o ona to'o iha tinan klaran, ita sei iha tan tinan ho balun, atu bele kompleta ba planu salvaguarda urjente ne'e ba to'o iha 2025. Ita haree ba, iha kala, iha planu husi komité rasik no mós iha husi UNESCO nian, iha kala iha Expo Tais ba nasaun seluk. Depois, ida tan, ita kuandu haree ba iha kompetisaun internasionál, ne'ebé mak kona-ba kulturál nian. Ita sempre lori tais, mais ou menus tais sira de'it mak ita lori ba hanesan Expo iha Dubai, iha fatin seluk nasaun ne'ebé mak ita sempre ba kompete ho ita-nia kultura Timor nian rasik. Di'ak, atu lia fila fali ba iha asaun de promosaun, atu hatete katak iha mós planu salvaguarda urjente ba tais, ita iha asaun promosaun, para atu bele promove ita-nia tais ne'e ba ema seluk, liuliu ba ema estranjeiru. Entaun, iha nivel nasionál ita haree katak tais ne'e iha situasaun ameasadu, entaun asaun sira ne'ebé ita halo, para oinsá ema bele konsiensializa ho tais, ema bele koñese kle'an tais, i depois ita ko'alia mós uitoan kona-ba halo oinsá ita-nia relasaun ho nasaun sira seluk. Entaun, iha asaun mós, atividade rua importante ne'ebé mak ita liga ba promosaun. Ida mak ita halo, prodús broxura sira ba tais, oras ne'e daudaun disponibiliza hela iha hela Sentru Informasaun Turístika husi Ministériu Turizmu nian. Ita broxura sira ne'ebé ita fó kona-ba grupu soru tais sira iha territóriu nasionál, sira-nia diresaun, sira-nia fatin, no mós diferensas tais sira iha territóriu nasionál. Ita mós iha espozisaun ba tais, ne'ebé karik ita-boot sira vizita ona iha Sekretaria Estadu Arte no Kultura. Iha ne'ebá, ne'ebé ko'alia kona-ba klasifikasaun sira, modelu, tipu oioin sira tais ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste, prosesu sira soru tais. I iha planu sei mai, iha tinan oin mós ita sei display tan tais iha xegadas aeroportu nian, ita iha koordenasaun hela ho autoridade aeroportuária nian, atu ita bele instala mós iha ne'ebá. I husi ne'e, iha nivel nasionál, kuandu ita-nia tais iha situasaun ida ita bolu dehan moras, krítiku ida ohin kona-ba hetan ameasas ne'e ita ultrapasa, hanoin depois ita bele mós hanoin ona kona-ba oinsá ita atu ba iha internasionál. Maibé durante mós ita akompaña katak liuliu parte governu nian, ita haree katak sempre akompaña iha tuir festivál sira, ezibisaun sira mundiál nian. Dala barak sira sempre lori ita-nia produtu sira, mas ne'e ita ko'alia kona-ba kada liñas governamentais ida-idak, ne'ebé mak dala barak kuandu hetan konvite sira bá. Entaun, husi komité rasik nia asaun promosaun, mak hanesan ohin ha'u mensiona. Depois de tinan tolu ne'e, ita sei haree katak tais ne'e, ninia situasaun ne'e, kondisaun ne'e di'ak ona, katak ladún hetan ona ameasa atu lakon, hanoin depois asaun sira seluk ita bele halo tan. Ya, ohin loron ita-nia jerasaun foun sira la iha koñesimentu di'ak kona-ba tais. Hanesan uluk ita-nia biala sira sempre uza tais hanesan roupa ne'ebé maka hanesan ita uza daudaun. Agora ne'e ita haree menus liu ba dala ruma iha festivál balu, iha loron kultura balu, ne'e mak foin mak uza ida-ne'e. Sin. Maneira no métodu saida maka ita-boot sira uza atu bele solusiona problema ida-ne'e? Tanba ida-ne'e mós ameasa ida hotu. Sin, sin. Se